Байгша ондо Оросой Холбооной олониитын танхимай байгуулагдаһаар 20 жэлэй ойн баяр тэмдэглэгдэнэ. Тэрэнэй хэмжээндэ 2015 онһоо жэл бүри үнгэргэгдэжэ байдаг «Сообщество» гэһэн хуралдаан октябриин 31, ноябриин 1-эй үдэрнүүдтэ Москва хотодо эмхидхэгдэбэ. У нас в этом году, наверное, вообще за все годы самая многочисленная делегация, порядка 16 человек. То есть это все те люди практически в качестве благодарности приехали на этот форум. Гүрэнэй ажалшан. Тиигээд мүн арадай ажалшан. Хайшан гээд бэе бэеэ ойлгуулхаб, хайшан гээд хамта, ну, бидэ хэлэхэдэ даа, Буряад оронгоо дээшэнь үргэжэ, залуушуулаа үлеэжэ, ажалтай болгожо, дээдэ һургуули саашаа гаргажа, цэрэгүүдшье һайн хүдэлхын түлөө. Тиигээд хамталаа, хамта болоод лэ, манай Буряад оромнай шанга болохын түлөө. Үнгэрһэн хуралдаанай сэдэб хадаа «Эрхэтэдэй нийгэмэй байгуулганууд: үсэгэлдэр, мүнөөдэр, үглөөдэр» гэжэ нэрэтэй байгаа. Энэ хадаа нийгэмэй шэглэлтэй ажал ябуулгада хубитаяа оруулхаяа һанаһан эдэбхитэдтэ, олзын хэрэг эрхилдэггүй эмхинүүдэй түлөөлэгшэдтэ, һанаата болодог ажаһуугшадта һонирхолтой талмай боложо үгөө. Энэ гүрэнөө дээшэнь, нютагаа үргэжэ ябаха, хайшан гэжэ жаа нютагуудаа дээшэнь үргэхэб, хайшан гэжэ өөрынгөө буряад хэлэеэ саашань дэлгэрүүлхэб. Оросой Холбооной олониитын танхим хадаа 20-ёод жэлэй туршада нийгэмэй ба засагай хоорондо үрэ бүтэсэтэй харилсаанда ба эдэбхи үүсхэл олониитын талаһаа дэмжэлгэдэ нүлөөлдэгэ дугы болоно. Даша Шархунаев, Буряад ТВ. Сурена Дашицыренова дуушанай дурасхаалда зорюулагдаһан вокальна бүлгэмүүдэй дунда үнгэрдэг «Минии хүсэл» гэһэн дуунай мүрысөөндэ Ивалгын аймагай элдэб ансамбльнууд суглараа. Жэшээлбэл, Доодо Ивалгын «Шэнэхэн» сэсэрлигэй хүмүүжүүлэгшэд болон ажалшад «Солонхо» гэһэн ансамбль байгуулһан байна. Хэдыдэхи һуури эзэлхэбди гэхэдэ мэдэнэгүй. Үнэн зүрхэнһөө хэлээ һаа, һуури тиимэ шухала бэшэ, харин хабаадахада досоомнай гоё болоно. Сурена Дашицыренова Оросой габьяата зүжэгшэн, Буряадай опера болон баледэй театрта бүхы наһаяа зорюулжа, зүжэгүүдтэ олохон гол дүрэнүүдые наадаһан юм. Тэрэ Новосибирскын консерваториин гурбадахи ангиин оюутан ябаха үедөө Буряадай опера болон баледэй театрай Москва хото руу «Энхэ Болот баатар» зүжэгтэй гастрольдо ошоходонь, гол дүрэ болохо Арюун Гоохониие айхабтар гоёор наадажа, олохон харагшадай дура буляаһан юм. Нагаса эжымнай тэрэ буряадууд яагшагүй гү даа, тэрэ мэхэлхэ гэжэ. Тиигээд эгэшэдэ Дамдинсүрэн гэжэ эрэ хүнэй нэрэ үгэһэн байгаа. Тиигээд тэрэ нэрэ болоо юм гү, или тиимэ зантай юм гү, хүбүүн шэнги байгаа. Ой, хонгёо хоолойтой, арай шанга хүлтэй байгаа. Арай тэрэ хэлэдэг шүү дээ. Үргэн, арай хамаагүй, ямаршье ноты дээрэ абашаха. Мүнөө агуу ехэ дуушанай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан дуунай мүрысөөн зургаадахияа үнгэрбэ. Урда жэлнүүдтэ Сурена Дашицыреновагай түрэһэн Хурамша нютагтань тус мүрысөө түрэлхидэнь эмхидхэдэг байгаа бэлэй. Харин нёдондонһоо Ивалгада, аймагай түбтэ хонгёо хоолойтой ансамбльнууд ерэжэ хабаададаг заншалтай болоо. Гэрэлма Жигдылмиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Тамиршан, багша, юрэл эхэ орондоо дуратай хүн. Эрхирэг нютагта онсо хуби заяатай гайхамшаг эхэнэр Анна Гармаевна Дамбиева ам бунхан ажаһууна. Тэрэнэй ажамидарал хүндэ хүшэр сагта эхилһэн, харамтайн гэхэдэ, балшар бага наһаниинь шэрүүн дайнай жэлнүүдтэ тудаа. Не хватало продукты. Мы в обед жарили зерно. И вот этим обедали. Мы все работали на колхозных полях. Собирали колосья, убирали картофель. И когда мне было 9 лет, нас и всех школьников, когда появился трактор, отправили пилить чурки для генераторного трактора. Хубиингаа ажабайдалда эхын жаргал эдлэжэ, уһан сэрэгшэ Бата-Доржо Базаровтай гэр бүлэ болоод, табан томоотой хүүгэдые тэнжээһэн намтартай. Мүнөө сагта Анна Гармаевна юһэн аша зээнэр, 12 гушанараар омогорхожо ябана. Анна Гармаевнагай аша габьяань үндэрөөр сэгнэгдэжэ, нютагайнгаа хүндэтэ эрхэтэн, Буряад Уласай габьяата багша гэһэн нэрэ зэргэнүүдтэ хүртэнхэй. Эдэбхитэй, ёһо заншалнуудта, ажабайдалда үнэн сэхэ Анна Гармаевна нютагаархидта ёһотойл жэшээ болоно. Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Загарайн аймагһаа.